Snăn alum kơkuh jih jang găp djuai pul lăm găp khăp iêng găp hmư̆ sang đŭng săp lu Đà Lạt News mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn. Snăn găp pul a sing a snăn drei ƀuh hrơi anai, mơ̆ lŏ ƀiă ôh jing 26 boh čar. Chế tài Việt Nam. Kơ yua yang ngă anăn jing drei ƀuh sĕ si hơdră phiăn ñu tlĕ mơnuih phiăn ñu dih. Yuăn klin mơ̆ yơh. Snăn ƀiădah hŏng Liên minh châu Âu, hŏng dŏ phung Prăng, phung Anh, phung Đức, phung Mi rŏng ư ôh. Hlơi ñu tlĕ, ñu tlĕ Trịnh Xuân Thanh êlâo hĭn ti čar Đức. Leh hlơi ñu tlĕ, ñu tlĕ sĕ si drei ƀuh ti ala čar Siam anai. Thái Văn Đường, anăn jing 2023, Trương Duy Nhất 2019. Leh mrâo anai ñu tlĕ mă hlơi pô anăn jing Y Quynh Bđăp. Msĕ snăn kơ pô. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jing ñu lač tơ anai snei. Liên minh châu Âu, tức là EU, gồm 26 nước áp đặt chế tài Việt Nam vì Việt Nam bắt cóc xuyên quốc gia. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh 26 nước. Snăn drei họp prŏng dih ti Geneva, arăng lač leh Việt Nam bắt cóc xuyên quốc gia. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah ñu dăč, ñu hngah. Pơ drei ƀuh Trịnh Xuân Thanh si ngă. Ñu lač kơ Trịnh Xuân Thanh lĕ, jing lĕ Trịnh Xuân Thanh đầu thú djŏ mơ̆. Ƀiădah drei ƀuh gơ̆ mơ̆ mâo đầu thú ôh. Gơ̆ đuaĭ ñu tiŏ mă lŏ đầu thú anăn. Ih ƀuh yơh, snăn lah. Mơ̆ mâo djŏ ôh, anăn jing ñu luar. Sa. Dua drei ƀuh jing sĕ si Trương Duy Nhất, vào tháng 3 2019 ti Thái Lan anai. Ñu bắt cóc về Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, drei ƀuh ñu mâo djŏ ôh. Lač gơ̆ xâm nhập bất hợp pháp, ñu dưm kơđi kơ gơ̆, ñu čang đăm arăng dŏ sĕ si áp đặt chế tài đăm tố cáo ñu. Khua ñu hrơi anai dŏ yang ih lơi anăn ƀuh yơh. Dŏ ñu pia Tô Tống anăn. Ih ƀuh yơh. Anăn jing mâo djŏ ôh. Leh kơ hal tuč tơtlôn leh pô ñu lŏ mă, ñu mă dŏ Thái Văn Đường. Năm 2023, vào tháng 4 2023. Ngày 14 tháng 4 2023, mơi nao ur ti dŭ bruă UN. Leh anăn dŏ đặc nhiệm dŏ Thái anăn. Đặc nhiệm siêu Thái ñu tui duah, ƀuh yơh. Jing arăng sắp xếp leh jing. Gơ̆ nao blei quán cà phê ƀuh mơ̆. Leh anăn tiŏ gơ̆ tui lăng ƀuh mơ̆, anôk ñu áp tải tlâo boh êdeh prŏng ƀuôn sang Thái anăn. Jing ñu ép tlâo boh êdeh prŏng kơ mâo lŏ mơi lăk đuaĭ ñu lŏ pŭ êdeh gơ̆ dưm êdeh mơ̆. Leh anăn ñu mă gơ̆, gơ̆ ur, jing camera, akŏ ku tui lăng snei, ñu sắp xếp gơ̆ leh jing. Ih ƀuh yơh. Snăn lah. Anăn yơh jing arăng thâo čar Thái Lan ñu đi đêm hŏng cộng sản. Ih ƀuh yơh. Snăn lah. Anăn yơh, hrơi anai anăn jing drei ƀuh Việt Nam drei dlăng ai mang. Si kâo pia ai mang. Arăng mâo lŏ ƀâo ôh, arăng mâo lŏ ngă ôh, ƀiădah bơ ñu phat kơđi tơdah mâo mă Lê Trung Khoa hŏng Nguyễn Văn Đài, luật sư Nguyễn Văn Đài leh nhà báo Lê Trung Khoa 17 năm tù, ñu xử vắng mặt. Ih ƀuh yơh. Snăn anăn jing Liên minh châu Âu arăng mâo tŭ, arăng lŏ rŭ kơđi, anăn jing 26 nước chế tài Việt Nam. 26 nước Liên minh châu Âu. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh mă knŏng Mi chế tài Việt Nam. Leh ñu ƀiă đủ leh mơ̆. Mi ñu chế tài Việt Nam, ñu áp đặt Việt Nam ñu, si ngă ñu ngă 12,5%. Djăp leh, knŏng Mi ka lač ôh Liên minh châu Âu. Ih ƀuh yơh, arăng tăp leh. Snăn, anăn jing leh, drei ƀuh si ngă, năm 2001, jing Việt Nam čĭ kơphê, jing kơphê ñu lợi dụng hŏng lu mta ƀơi anăn. Ñu dưm čang kơ ktrŏ kĭ anai, ñu krih êa anai, ñu dưm êga anai, dŏ anăn mâo sĭt. Ñu dưm êga. Kâo lač dŏ êga mâo lŏ ƀiă ôh. Ñu iâu mnuih tlâo pă čô tơm ñu mă dŏ djah kơphê tơm ñu lŭk ƀơ̆ng kơphê ñu mă 5 tấn kơ 7 tấn. Ñu lŭk 1 tấn anăn 2 tạ, 1 tấn 2 tạ, ñu lŭk hŏ djah. Leh ñu rơpa čĭ yơh. Blŏ arăng thâo blŏ. Arăng thâo blŏ. Jing arăng mă kơphê ñu anăn, arăng lŏ ƀhur, arăng mă djah, arăng pơwĭt kơ ñu, arăng kă kĭ, arăng trư jing. Leh anăn đa kơphê arăng mkăn, đa êga, đa čuah, đa anai dih, arăng pơwĭt jih. Jing ñu lŏ jing, ñu nao lŏ wĭt tŏh tui lăng ñu ƀat anăn. Yuăn êlan ƀuôn kơ dih. Snăn lah, mâo. Dŏ anăn yơh jing Mi ñu dlăng mâo mâo klă ôh dŏ ƀơ̆ng huă. Anăn jing mông dŏ khua êlâo anăn Clinton anăn blei mnia čăk. Dah blŭt leh kơ anăn brei ñu blei mnia, cứ cho blei mnia, arăng ƀuh yơh anôk čăk anei. Čĭ kan anai, kah tra, kah pasa anai. Lĕ blơi kơphê anai ñu dưm lŏn, dưm miga, dưm čuah, ñu krih ia anai arăng thâo jih. Arăng ka ngă ôh. Truh dŏ, drơi ƀuh George W. Bush si ngă ñu. Kơphê 4000, ih ƀuh yơh. Sang pưk ih lui, đang su kơphê ih rŭ. Ƀuôn sang Đêga anai wĭt lŏn kâo, wĭt lŏn kâo. Ƀing pŭ kâo jing mơnuih pô lŏn. Brơi tơlơi êngiê kơ kâo. Ih ƀuh yơh. Lĕ pơwĭt lŏn dŭn kơ ai đưm kâo. Brơi tơlơi êngiê, tơlơi đaŏ kơ kâo. Lĕ ƀing pŭ kâo jing mơnuih pô lŏn. Pơwĭt lŏn kâo, wĭt lŏn kâo, si jing. Mùng 3 tháng 2. Hrơi anŭn hrơi ñu mơkŏ jing. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam jing, Yang Hồ Chí Minh ñu hmâo lŏn čar. Ƀuh ñu lĕ thành lập Đảng Cộng sản Đông Dương mùng 3 tháng 2 1930. Ƀuh yơh. Hrơi anŭn yơh, hrơi ñu mơkŏ jing Yang Hồ ñu thành lập anai yơh. Ih hlâo kơ anŭn sĕ Đêga ră mơ̆ ñu lui pul mơ̆. Ih Đêga ră ti čar Mi tui si kâo thâo anŭn hmâo kơjuh ih pul. Yang Hồ Chí Minh klâo ih pul. Ƀiădah tơdơi kah pơmơnao, hmâo pơmơnao tơdơi kơnơ̆ng hmâo mă tơlơi blŭ đôč, ñu pia xung đột đôč. Kơ kah hrơi anai mơ̆n. Ƀơi ñu tơdơi truh pơmơnao ñu tơdơi, Yang Hồ Chí Minh. Ñu lăng jing đảng, ñu đa đảng anŭn, ñu lu đảng phái anŭn, ñu hmâo dưi ôh blah prăng. Yang Hồ Chí Minh ñu nao họp ti Hồng Kông. Ñu thống nhất, klâo đảng jing sa. Ih ƀuh yơh. Đảng đầu tiên, anăn Cộng sản Đảng, đảng thứ hai là Liên đoàn Cộng sản Đảng, đảng thứ ba là Đảng Cộng sản Đông Dương. Hồ Chí Minh lãnh đạo, ñu thống nhất jing sa. Ih ƀuh yơh, ti Hồng Kông anai. Ñu thống nhất. Snăn lah, ñu mă đảng lãnh đạo duy nhất, anŭn ñu kơmăng đê, ñu lãnh đạo, ñu dưi blah prăng, ñu dưi hlŏng blah Mi jing sa, snăn lah. Snăn mơ̆ djuai ania Đêga drơi gơ̆, mơ̆ hmâo mơdê ôh, ñu hmâo lu đảng. Ƀa jai tư bản ñu lu đảng phái. Snăn lah. Snăn jing dŏ lu đảng phái anai yơh, drơi ƀuh đảng Mi ñu mơ̆ hmâo dlơ ôh yơh mơ̆. Ih lăng đảng Mi hrơi anai ñu đảng Dân Chủ hŏng đảng Cộng Hòa. Đảng Dân Chủ lĕ ñu blah lĕ ñu blah ih dih, kâo ƀuh hŏ, ñu blah ñu nao đru Ukraina, blah Nga ñu đru ih dih. Ñu kăm wăt ih dih yơh, dŏ khua, dŏ Biden ñu mơ̆ tŭ ôh ñu. Dŏ sĕ drơi srê ƀu lŏng jing srê jai, srê jai, tăng jai, tăng jai kơ ƀuh. Dŏ ñu thâp čăt, dŏ kăm wăt anŭn, ih ƀuh yơh. Ƀiădah lĕ truh đảng Cộng Hòa tăm krăp, nới lỏng kăm wăt. Si ngă ñu ngă, giải tán NATO. Brơi NATO tự lập, tự cường. Brơi NATO jing nâng cấp an ninh, nâng cấp dŏ kinh phí 5%, digơ̆ nâng cấp hĕ 10%. Hlơi mơ̆ hmâo nâng cấp an ninh, kâo mơ̆ hmâo đru ôh. Đài Loan tơdah Khač blah, brơi prăk bảo kê kâo nao, mơ̆ brơi kâo mơ̆ nao. Ƀuh yơh, đề nghị giải tán NATO, krăp nao mă ngăn hŏng Nga. Nới lỏng cấm vận Nga. Mơ̆ si jing hăng tui hrơi anai, krăp blah. Hlơi ñu blah, ñu blah mơtam ñu blah Iran. Ñu ayŏng khua mơ̆. Ƀuh ñu laĭ tên lửa Tomahawk ñu rất đẹp, rất thông minh. Máy bay B-2 lĕ B-1, lĕ anŭn B-52 ñu. Ñu laĭ, si ngă, ñu khoe khoang Yuan laĭ. Mà cuối cùng, ñu đề nghị Đức, Anh, Pháp đru ñu nao blah Iran. NATO nao mơ̆, NATO mơ̆ nao ƀă hrơi anai. Si NATO blŭ hrơi anai, Anh ñu blŭ hrơi anai. Anh laĭ tàu hmei nao ti đường biển Hormuz, laĭ kơ Iran. Ih mơ̆ dưi mơnah ôh. Yua yang ngă ih mơ̆ dưi mơnah. Hmei mơ̆ hmâo tham chiến hŏng Mi ôh, hmei mơ̆ nao ôh. Ih mơnah lĕ ih mơnah tàu Mi, tàu hmei tuyệt đối ih mơ̆ dưi mơnah. Tơdah ih mơnah tàu NATO, kâo srăng blah čar Iran ih. Laĭ rõ ràng hrơi anai. Ih ƀuh yơh. Snăn lah, găp ih pô lah. Drơi ƀuh yơh. Ƀuh yơh, anŭn snăn lah. Anŭn ih lăng jing lĕ Đảng Cộng Hòa ñu srăng blah tăm yơh Cộng sản. Hmâo ôh ñu nao mŭt mbĭt khua anai. Lĕ ñu mŭt mbĭt tơl arăng mơnah djai ñu, ñu kăn oanh ñu mơ̆, anŭn drơi ƀuh mơ̆ čăk yơh ôh. Ih ƀuh yơh. Ih lăng ñu Cộng sản ƀiădah ñu blah tăng pĭt. Anŭn ih ksiêm kơ ih thâo. Ih ksiêm. Yua anŭn yơh, jing Đảng Cộng Hòa anai lĕ ñu mlih jih luật. Ñu mlih jih djơ̆ mơtam mơnơ̆ng ñu čang ñu, jing nhà vua ñu ngă khua vĩnh viễn arăng gak nanao yơh, ƀă kơ ñu djai đuaĭ, mơ̆ hmâo lŏ phưi tơlơi gak kơ ñu huĭ arăng sat ñu. Ƀiădah lĕ čar Mi ñu mơ̆ ư ôh. Ñu mơ̆ ư ôh, drơi ƀuh laih, jing mrâo anai biểu tình jih sa boh čar Mi. 52 bang. Ih ƀuh yơh, biểu tình jih, chỉ còn hai bang anŭn ñu dŏ đuaĭ. Ñu lŏ dưi mơ̆ ngă khua, mơ̆ dưi arăng dŏ họp tước quyền tổng thống vào tháng 11 anŭn drơi kăp đăp. Ih ƀuh yơh, kơ yua dah ñu lu đảng anai ñu kơjăp jing. Đảng Cộng Hòa ngă mă djŏ, Đảng Dân Chủ mơnah tăm, stol. Đảng Dân Chủ ngă ƀu djơ̆, Đảng Cộng Hòa mơnă, Đảng Cộng Hòa ngă ƀu djơ̆, Đảng Dân Chủ. Bơ Cộng sản ta lĕ một đảng lãnh đạo duy nhất. Si ñu. Ñu nao djơ̆ tŭ, ñu nao soh tŭ, sĕ Lênin anai jih lĕ djai khan ñu. Hrơi anai ñu lŏ kâo khan Bắc Triều Tiên 30.000 mra anai. Gơ̆ jih mă djai. Ukraina lŏn čar arăng yơh, arăng kơdơ̆ng, arăng mơ̆ huĭ kơ djai, arăng mơ̆ anai ñu djai jih gơ̆. Snăn hal tuč ñu dưi arăng, hrơi anai arăng čuh jih, mơtam yơh tŏ khŏ ih sang ih pui ñu. Yơh ngă arăng čuh. Ñu trôi dêh sar nao blah, mơ̆ hmâo ih sang, ñu trôi dêh phiơr plĕ bom, mơ̆ hmâo mlŏk. Có khả năng Ukraina srăng giải phóng ñu ih kăp nă. Snăn lah, anŭn jing arăng pơmlih tơlơi dưi. Snăn. Samơ̆ hrơi anai jing drơi dlăng amăng Liên minh châu Âu, ñu ôh tăng phĭt adih. Ñu laĭ tui anai, sĕ si ñu laĭ tui anai. Liên minh châu Âu, EU gồm 26 nước áp đặt chế tài Việt Nam vì bắt cóc xuyên quốc gia. Ih ƀuh yơh, 26 nước. Snăn lah, anŭn drơi kăp dlăng. Ƀiă rĕp anai, si srăng jing lŏn čar Việt Nam. Dŏ ih kơi Yuan anai, khua ñu, dŏ ih kơi công an anai. Dŏ tô tŏng anai, si ñu jing, snăn yơh. Ñu hroh braih lah, ñu hroh braih, ñu tlưh ih kăp nă snăn. Snăn tơlơi mơ̆ng jơdeh, lŏm jơm dai, kâo ƀing čăk lu, kăp ƀing mơ̆. Sang đŭng săm lu, ta lah ih ñu mơ̆ng ala čar, ta lah ih dai, hloh tơlơi čăk lu.